Oo, dampot ko. Yan mo na yan. Yan, tapos na. Yan, tapos na rin. Waterproofing. Yun o. Okay, thank you. Ayan. Pinupupusan na namin, madam. Yung gutter mo. Hugasan namin. Kasi malumot. Malumot. Yan. Para nag-iinit na, may init na. Maganda nang matuyo to. Hanggang dulo. Yan. Tipan mo doon. Yan. Yan, and doon. Yung sa unahan may ano na yan, may pahid na na waterproofing. Yan. Doon yung waterproofing. Yan, nililinis pa. Ayos na yan. Ayos na yan. Okay, thank you, thank you. Yan, waterproofing kami oh. Gutter. Ito lilinisin pa oh. Nagabasa pa. Linisin ko muna. Babrasin ko. Tapos pulasan ko na. Tiyo. Putik, no? Okay, thank you. Yan, madam. Kailangan mo pinturahan yung bubong mo, oh. Kalawang na, oh. Hindi magpintuan yun ngayon. Hindi na magtatagal yan. Yan, dito naman kami. Nag-ayos naman ng gutter, repair. Dito sa concrete gutter, oh. Binaba namin kasi mababaw masyado. Tapos nagdagdag kami ng Kuha dyan. downspout. Wow. Laliman ng kaunti. Liman konti. Yan, oh. May butas na. May overflow, eh. Okay, thank you. Update ulit mamaya.